Alhamdulillah, wa syukurillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Salatan salaman daimain ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa bishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita akan teruskan seri kajian kita Al-Ijaz At-Tashri'i, dan kita masih bicara tentang mazahirul ijaz at-tashri'i fil Quran, bukti nyata kemukjizatan tasyri', ijaz tasyri' di dalam Al-Quran. Yang pertama yang telah kita beri dan kita akan tambah lagi penjelasannya, yakni ta'lilul ahkam. Ta'lilul ahkam itu yang minggu lepas kita pelajari, dan hari ini kita akan bersambung semula penjelasannya. Yang maksudnya, Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran ini tidak mensyariatkan hukum, peraturan, perintah maupun larangan, melainkan Allah sebutkan, Allah beritahukan apa alasannya. Jika Allah suruh kita buat, apa alasannya? Apa kebaikannya bila kita melakukannya? Bila Allah larang sesuatu, Allah pun sebutkan apa keburukan jika kita melanggarnya. Walaupun tentunya tidak semua perintah dan larangan Allah sebutkan ilahnya, tapi kebanyakannya Allah akan sebutkan ilahnya, sehingga kita diberi peluang untuk memikirkan. Dengan begitu, perintah dan larangan Allah kita akan mudah menerimanya, mengamalkannya tanpa ada unsur keterpaksaan. Oleh sebab sudah dijelaskan, bila kamu buat ini akan begini, bila buat kamu itu akan begitu. Itu tujuannya. Berbeza dengan tasyri', peraturan yang Allah syariatkan pada umat-umat sebelum kita. Kebanyakannya yakni Allah tidak sebutkan alasannya. Allah haramkan bagi Bani Israel carikan pada hari Sabtu, tadi sebutkan apa alasannya. Tahu-tahu bila dilanggar terus dihukum. Allah haramkan pada Bani Israel lemak unta dan juga daging yang ada di tulang belakang. Wah, itu orang paling suka yang daging dipanggil apa tu? Batang pinang. Apa namanya? Batang pinang tak? Itu pinang ajaib, hingga batangnya pun masuk dalam. Konon yang paling sedap, justru makanan yang paling sedap, yang mereka paling suka, Allah haramkan. Kan susah tu nak mematuhi. Bila tak patuh, disiksa. Nak patuh, apa alasannya? Itu hukum hakam dahulu. Berat belaka. Dahlah berat, tak ada alasan disebutkan. Itu belum lagi pada lebih lama lagi. Contoh Nabi Ibrahim, lagi susah.
Hingga kita telah pelajari, hingga Nabi Ibrahim disuruh oleh Allah, tasyrik Allah pada Ibrahim, suruh sembelih anak. Coba macam mana nak melaksanakannya, nak mematuhinya. Tapi bila orang patuh kepada perintah Allah, meninggalkan larangannya, walaupun Allah tidak beritahu apa hikmahnya, tapi masih patuh juga, itu mana keimanan sangat tinggi, sangat-sangat tinggi. Nah, untuk umat akhir zaman, tasyrik Allah ini kebanyakannya disebutkan alasannya. Kenapa arak diharamkan? Disebutkan alasannya. Itulah. Sehingga saya kata kita mudah nak mematuhi itu, jadi mudah. Kita patuh, kita terima dengan lapang dada dan mematuhinya pun tanpa terpaksa. Bukan patuh kerana semata-mata takut dosa bila tak patuh. Kita laksanakan perintah Allah bukan semata-mata karena kita takut dosa bila tak buat. Kita meninggalkan larangan Allah hanya semata-mata takut dosa, takut masuk neraka bila kita langgar. Bukan semata-mata kerana itu. Tapi Allah sebutkan, bila kamu buat yang ini akan jadi seperti ini. Kita sudah tahu akibat buruk ke akibat kebaikan di sebalik perintah larangan. Sehingga kepatuhan kita pada perintah dan larangan berdasarkan faham, berdasarkan kefahaman, ilmu namanya. Bukan patuh dan tunduk. Kalau dalam bahasa Al-Quran telah kita pelajari, summan wa umyana. Kepatuhan kita hanya summan, peka, umyanan, buta. Allah tak mau kita ini disuruh oleh Allah mematuhi perintahnya dalam keadaan membuta tuli. Walaupun bila Allah suruh kemudian kita buat walaupun belum faham, itu okey. Memanglah tidak perlu faham dahulu. Bila Allah suruh buat, buat saja walaupun belum faham. Allah suruh tinggal, tinggal saja walaupun belum faham. Tapi Allah mahukan lebih pada itu. Kalau kamu buat apa yang kau suruh, hendaklah kamu faham kenapa kamu buat. Ini merupakan kaitannya dengan maqam. Orang yang Allah suruh kemudian dia buat saja walaupun belum faham, walaupun Allah, sedangkan Allah suruh kita faham dahulu, yaitu orang mukmin. Tetapi imannya belum tinggi, belum layak menjadi golongan ibadur rahman. Untuk melayakkan jadi ibadur rahman mesti walladzina idza dzukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru 'alayha summa wa umyana, dalam surah Al-Furqan. Orang-orang yang apabila diingatkan dengan ayat-ayat Tuhan mereka, mereka tidak tunduk, tidak patuh kepada ayat tersebut dalam keadaan peka dan buta. Maknanya tunduk, patuh dengan sebab faham. Artinya imannya berdasarkan ilmu. Saya pernah menyimpulkan begini, iman pada Allah tidak akan menjadi kuat tanpa berdasarkan ilmu. Ilmu itu pula tidak mungkin memberi kita keyakinan tanpa berdasarkan dalil. Jadi kalau kita mau punya ilmu yang meyakinkan, bukan yang ilmu sekadar ilmu, pastikan ilmu yang kita ada ni ada dalilnya, ada hujahnya, ada alasannya. Barulah ilmu itu meyakinkan. Dengan ilmu yang yakin, iman akan terbina dengan kuat. Iman tidak terbina, tidak mungkin terbina dengan kuat tanpa ilmu. Ilmu tidak mungkin menunjukkan keyakinan tanpa dalil, tanpa hujah. Ini anjuran Al-Quran. Anjuran Al-Quran. Sebab itu dalam Al-Quran banyak ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah suruh kita menggunakan akal pikiran kita. Jadi hari ini saya ingin lagi berikan satu contoh tentang ta'lilul ahkam ini,
bahwa apa yang disuruh oleh Allah atau dan oleh Allah, Allah tunjukkan alasannya. Sehingga bila kita patuh, senang. Oh, ini rupanya. Maka sudah sepatutnya kami patuh. Oh, ini rupanya alasannya. Sudah selayaknya kami. Kan banyak orang melanggar larangan Allah karena dia tahu madarat di sebalik larangan. Ramai orang meninggalkan perintah Allah karena tidak faham apa kebaikan di sebaliknya, walaupun Allah dah sebutkan. Itu bahaya, sehingga mudah orang melanggar larangan Allah atau meninggalkan perintahnya. Kerana sebab atau kebaikan atau keburukan di sebalik perintah dan larangan yang Allah sebutkan tidak difahami dengan baik. Mari kita tunjukkan lagi satu contoh. Contoh yang kedua, lihat, kita rujuk surah Al-Ahzab. Ayat yang ke-37. Al-Ahzab 37. Kita baca daripada ayat 36. Kita baca daripada ayat 36. Dua ayat. Mari. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa idh taqulu lilladzi an'ama Allahu 'alaihi wa an'amta 'alaihi amsik 'alaika zawjak wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih. Wa takhshan nasa wallahu ahaqqu an takhshah. Falamma qada Zaidun minha watara zawwajnakaha likay la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim. Idza qadaw minhunna watara kana amrullahi maf'ula. Wa makana lil mu'minin, dan tidak sayuknya, tidak boleh, tidak ada hak bagi mukmin lelaki wala mukminatin, dan bagi mukminah perempuan. Idza, apabila qadallahu, Allah telah memutuskan, wa rasuluhu, dan rasulnya, amron, akan urusan, yakuna, adalah lahum bagi mereka khiyaratu, pilihan.
Bila Allah dah putuskan, Nabi dah putuskan satu perkara, bagi orang mukmin laki perempuan tidak boleh ada pilihan lain. Mesti terima saja apa yang Allah telah putus. Mesti terima saja apa yang Nabi telah putuskan. Sebab wa may ya'sillaha, dan siapa saja menderhakai Allah wa rasulahu dan rasulnya, faqad dhalla dhalalan mubina, sungguh ia telah sesat dengan kesesatan yang jauh. Tidak melakukan, tidak melaksanakan apa yang telah putus, yang Nabi telah putus, dia masih nak mencari alternatif lain, itu dikira menderhakai Allah dan Rasulnya. Sedangkan orang yang menderhaka Allah dan Rasulnya, ia telah sesat dengan sangat sesat yang mubin, yang nyata, dhalalan mubin. Wa ittaqulu, dan ingatlah ketika engkau Muhammad berkata lilladzi, kepada orang yang maksudnya Zaid bin Harisah. Dahulu kamu berkata kepada Zaid bin Harisah, orang yang an'amallahu alaihi, Allah telah beri nikmat kepadanya. Nikmat Allah pada Zaid, yakni ia menerima Islam, termasuk generasi pertama. Wa an'amta alaihi, dan engkau juga telah beri nikmat pada Zaid. Nikmat yang Nabi berikan pada Zaid, yakni dimerdekakannya daripada perhambaan. Asalnya hamba abdi, Khadijah Al-Kubra dihadiahkan kepada Nabi sebagai suami sebelum Nabi jadi Nabi pun. Kemudian Nabi merdekakan. Nah, kemerdekaan yang diberikan oleh Nabi itu, Allah kata nikmat yang kau berikan padanya, pada Zaid. Zaid pula termasuk generasi awal yang beriman kepada ajaran Nabi. Itu mana Allah bagi nikmat kepada Zaid. Jadi Zaid bukan orang biasa, orang hebat. Engkau kata pada Zaid, amsik alaika zaujak, tahan oleh engkau wahai Zaid akan isteri engkau. Wattaqillah, dan takwalah engkau pada Allah, tukhfi, dan kau sembunyikan fi nafsika dalam dirimu apa yang Allah mubdihi, yang akan mendedahkannya. Wa tashanna, sedangkan kau takut, sedangkan kau takut akan manusia, wallahu, sedangkan Allah haqqu an takhsha, sedangkan Allah lebih berhak untuk engkau takut akannya. Falamma matat, kala qada, telah menunaikan Zaid minha daripadanya, yang istrinya, wataran, akan keperluan hajat, zawajnaka, kami telah nikahkan engkau akannya, nya istri Zaid, likaila yakuna, supaya tidak adalah alal mu'minina atas orang bimana harajun, dosa, kesalahan, rasa bersalah, fi azwaji adiyaihim, kerana anak-anak angkat mereka. Idza qadaw, apabila mereka telah menaikkan minhunna, daripada mereka, watarakan keperluan atau hajat, wa kana, adalah amrullahi, urusan Allah itu, maf'ula, dilaksanakan. Maf'ula panjang, dilaksanakan panjang juga. Kisah ringkasnya, sebelum kita sebutkan mana taklilul ahkamnya, kisah ringkasnya yakni begini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jemaah sekalian, pada suatu hari, yakni pergilah ke rumah makciknya. Ammah itu makcik belah bapa. Kalau makcik belah mak, khalah. Ini ayah kita, abun. Ini mak kita, umun. Adik beradik ayah, kan ayah punya adik beradik yang lelaki. Adik beradik ayah, lelaki ayah, bagi kita namanya amun. Adik beradik perempuan ayah kita namanya ammatun. Adik beradik lelaki mak kita namanya khalun. Adik beradik perempuan mak kita namanya khalatun. Kenapa bahasa Melayunya? Pakcik, makcik, pakcik, makcik. Senang bahasa Melayu.
Sebab itu kalau kata siapa dia? Dia anti saya lah. Anti belah mana? Kena tak panjang lagi. Bahasa Arab tak ada man huwa wa ammi. Oh, fahamlah. Kalau ammi itu maknanya angkal belah bapak lah. Man hiya? Ya ammati. Dia ammah saya. Oh, tak payah orang tu akan tanya, ammah belah mana tu? Tak payah. Dah ammah mesti adik beradik perempuan ayah. Adik beradik lelaki mak khalun wa khali. Oh, dia tu angkal saya. Tu maknanya siapa tu? Dia tu khali, mana dia? Pakcik angkal belah mak, gitulah. Khal. Bukan sudah sangat menghangit ini. Bahasa Arab sangat spesifik. Sehingga orang yang berkata mukhatab tidak perlu tanya lagi. Tak perlu. Kalau kita kan ada siapa dia? Dia makcik saya. Makcik belah mana tu? Kan nampak macam. Ya, makcik belah suami ibu saya lah. Itu makcik, ya begini, ibu saya punya suami punya adik beradik lah. Ibu awak punya adik beradik, suami punya ibu lah. Jadi suatu hari Nabi ini pergilah ke rumah ammahnya. Ammah. Kalau itu makcik belah ayah Nabi. Ayah Nabi siapa namanya? Abdullah bin Abdul Muttalib. Makcik Nabi ini namanya yakni Umaymah binti Abdul Muttalib. Umaymah binti Abdul Muttalib. Karena dia beradik dengan ayah Nabi. Ayah Nabi Abdullah. Itu yang kata ammah tadi. Datang ke rumah itu yakni nak meminang anak dia, anak makciknya lah. Jadi dengan Nabi kira apa ya? Cousin kan? Sepupu kan dua pupu? Kan? Sepupu. Namanya Zainab binti Jahshin. Zainab binti Jahshin datang nak meminang. Waqad khataba Rasulullah SAW. Nabi datang meminang, mula-mula seronoklah sebab yang meminang Rasulullah. Wah, apalagi tentulah Zainab binti Jahshin berbunga-bunga lah. Sebab yang datang meminang yakni Rasulullah. Sepupu. Dahlah bukan orang lain, memang halal. Sepupu kan halal. Sepupu ni mahram ya mas sekalian. Ya. Sepupu mahram. Jadi hati-hati bergaul dengan sepupu. Jangan ini pergi berdua. Oh, dengan sepupu. Duduk di hotel sama pula. Ni siapa ni cik? Ni sepupu. Sepupu kan bukan orang jauh. Iya, bukan orang jauh, tapi dia mahram, maknanya boleh kahwin. Sama dengan orang luar sana. Jadi kena jaga pergaulan dengan sepupu. Jangan dikira adik-beradik. Jadi seronok. Tapi Nabi kemudian memberitahu annahu khatabaha, bahasa Nabi meminang Zainab binti Jahshin radhiyallahu anha ini bukan untuk Nabi tapi untuk maulahu Zaid bin Harisah. Beginilah Zainab, aku datang ni meminang bukan untuk aku. Aku nak kahwin dan nak jodohkan engkau dengan Zaid bin Harisah, bekas hamba sahaya istriku yang dihadiahkan pada aku, kemudian aku merdekakan, kemudian aku jadikan dia anak angkat, aku binkan dengan namaku, kemudian Allah batalkan, sekarang kembali nama dia Zaid. Dia bekas hamba sahaya. Zainab binti Jahshin seorang hamba ke bukan? Bangsawan sebab berdarah Quraisy. Rupawan. Perempuan takkan bangsawan. Bangsawati. Rupawati. Ya. Jadi mendengar, oh, untuk Zaid Rasul. Ya. Fa'abad, akhirnya tak mau lah. Lah, kami fikir engkau ya Rasul. Zainab tolak.
Saudara kepada Zainab pun menolaknya. Namanya Abdullah bin Jahsin. Saudara lakinya pun, tak maulah. Tak maulah Rasulullah kalau engkau kahwinkan dia ni. Mana boleh. Ini bangsawan kahwin dengan bekas hamba abdi. Tolak. Walha, ingat ya, ini Nabi yang meminangkannya. Bila Nabi yang nikah ni, wa ma yantiku anil hawa, Nabi tidak berkata sesuatu, tapi Nabi tidak berbuat sesuatu illa wahyu yuha. Melainkan ia berdasarkan wahyu. Jadi atas arahan Allah lah. Allah yang pilihkan melalui Nabi untuk si Zainab bin Jahsin dijodohkan dengan Zaid. Tapi Zainab tolak, abangnya pun protes. Turun ayat ini. Turunlah ayat yang ke-36 tu. Tak seyogianya bagi mukmin lelaki, mukminah perempuan, apabila Allah dan Rasulnya dah putuskan sesuatu, mereka nak ada khiyarah. Khiyarah maknanya nak pilih ke ya ke tidak. Tak boleh, mesti terima. Walaupun pada hakikatnya seorang perempuan kan tidak mesti menerima pinangan orang. Boleh diberi keputusan sama ada nak terima pinangan atau nak tolak. Masalahnya yang memilihkan jodohnya itu Rasulullah adalah atas kehendak Allah. So dalam hal ini ya mesti terimalah. Allah turunkan ayat, tak boleh kamu ada khiyarah, tak boleh. Mesti terima. Walaupun hakikatnya ya perempuan boleh menerima pinangan, boleh tolak, itu hak mutlak. Jangan dipaksa mesti menerima, jangan itu pilihan 100%. Nah, turun ayat yang ke-36 itu. Akhirnya setelah turun ayat ini, ya Zainab binti Jahsin pun terima pinangan Nabi, kawinlah dengan Zaid bin Harisah. Nabi yang meminangkan, Nabi yang buat kendurinya, ya, dengan mahar sittina dirham, 60 dirham maharnya. Wa khimaron, kudung tutup kepala. Kudung, tak tahu lah kudung apa waktu itu, brand apa tak tahu. Wa izaron, dan juga kain. Ada kain lagi. Wa khamsina mudan min ta'amin, dan juga 50 mud sukatan untuk makanan. Wa thalani sa'an min tamrin, dan juga 30 sok tamar. Ada tamar, ada makanan, ada kain, ada kudung, ada uang. Semuanya itu mas kawin, bukan hantaran. Nah, ini tolong diikuti sunnah ini. Seeloknya semua itu jadikan mas kawin. Jangan mas kawinnya 30 berapa? Wilayah berapa? Wilayah. Tidak ditetapkan wilayah. Selangor kan ditetapkan minimum 300. Kalau wilayah, nah mungkin wilayah 3.000 lah sebab kaya-kaya kan. Kan wilayah ada istana. Selangor tak ada istana negara. Katakanlah sudah kan. Belum ada lagi apa dengan antaran berapa? Serba satu. Cobalah yang hantar tu masuk sekali. Jadi itu lebih sunnah daripada hantar apa mas kawinnya RM22.50. 9 dolar. Cobalah masuk Islam secara kafah, dapat pahala. Hantaran tidak memberikan pahala apa-apa. Itu budaya. Walah boleh jadikan mas kawin. Tengok, Aisyah dulu menerima mas kawin bukan satu jenis, macam-macam. Duit ada, pakaian ada, kain ada, makanan ada, tamar pun ada. Jadi coba kalau jadikan ya mas kawin campur hantaran berapa, campur kasut, campur dengan hantar mas kawin. Tapi kalau semua jadi mas kawin kan takut si pengantin laki lupa nak sebut, kan panjang. Qadinya pula dengan mas kawin dia nasihat bini dan kawin ini dan bini dan bini dengan bini dan juga apa ini bayar tunai.
Kan menyusahkan nanti pengantinnya umpamanya. Ya tak menyusahkanlah sebab jawapan boleh, ya aku terima nikahnya fulan binti fulan dengan mas kahwin tersebut. Sah. Sebab kita ni kadang semacam ada kecenderungan disusah-susahkan. Pada zaman Nabi hanya angkah tuka, zawaj tuka, fulana, angkah bil mahril kita dengan mas kahwin sebut. Orang itu akan kata, qabiltu nikahaha, aku terima nikahnya bil mahril madhkur, dengan mahar yang ente sebut tadi. Sah itu. Ini adalah maharnya banyak, bilangannya pula sengaja disuahkan. Dengan 330 ring, 33 ringgit, 33 sen 11. Ya peninglah, akhirnya gagap. Gagap pula dikata tak satu nafas. Bila tak satu nafas, macam mana sah? Tak sah. Budak itu sudah mulai berpeluh-peluh. Lepas dah gagap pula, dia itulah. Okay, saya baca istighfar nak. Istighfar dulu dek. Baca surah An-Nas dia. Lagi sekali ya. Lagi kedua dah lagi gugup, lagi lupa lagi. Dah gugup, lupa lagi. Kali ketiga lagilah di. Wah, lebih. Keadaan tu dibuat stressful mungkin. Akhirnya makin apa? Makin susah lah. Coba sekarang istighfar. Baca dua kunut, baca kunut. Dites lagi kunutnya lagi, coba yang kan. Baca dua kunut. Hafal ke tidak? Sebab awak nak jadi suami ni. Ayat kursi. Ya lagilah bengang budak tu. Sementara kameraman sudah spotlight kanan kiri macam tu. Orang pun sudah ya mungkin budak tu malu, mungkin dia lepuk orang tu akhirnya. Mungkin juru nikahnya kena lepuk. Ya, dulu kan pernah kan di Pantai Timur tahun bila tu keluar surat khabar pengantin melepuk juru nikah. Mungkin puncanya itulah. Cukup sederhana, aku terima nikahnya fulan dengan mas kahwin tersebut. Kalau mas kahwinnya banyak kan tak ingat nak sebut. Tapi kadang nak sebut itu pun kata tak sah. Itu masalahnya. Bahkan kadang kalau tak adanya tak sah. Aku terima nikahnya fulan. Tak boleh adanya. Kerana aku terima nikah siapa punya. Kena satu nafas. Macam mana? Ya kalau panjang macam mana satu nafas? Kena bersambung. Sama ada dengan mas kahwin semua tinggi tunang. Terus aku macam mana nak terus sambung, ditarik itu dah hilang ingatan tak budak tu. Dia pasti tak bersambung tu maknanya di masa yang sama, tempat yang sama. Bukan maknanya budak itu dengan mas kahwin sekian, budak itu kata aku terima ni. Bukan itu dikira tak sah. Dikira tak bersambung tu katakanlah begitu qadi kata dengan mas kahwin pada ni dibayar tunai. Lalu budak itu keluar dahulu, kan minum dulu, makan sarapan sebab belum breakfast. Ya aku terima. Nah itu dipanggil tidak bersambung. Ini kadanglah Allah itu zukun Allah terima. Memang kadang ada akhir-akhir ni macam ada kesengajaan walaupun tidak disedari sehingga suasana begitu begitu tegang, begitu mencemaskan. Ya orang yang tak biasalah bercakap dengan orang ramai hilang ingatan tu. Itu akhirnya dengan aku terima ni sah. Budak tu jawabnya. Akhirnya tidak bukan jawab aku terima, jawab sah. Susahlah. Jadi mas kahwinnya banyak ni. 60 dirham, tudung, pakaian, makanan, tamar. Masya-Allah. Akhirnya jadilah suami isteri yang sah.
Setelah beberapa ketika, jemaah sekalian, berjalanlah beberapa masa, akhirnya rupa-rupanya keluarga si Zaid dengan Zainab binti Jahsin ini tidak begitu tidak begitu harmoni. Satu di antaranya yakni karena subhanallah Zainab binti Jahsin ini masih sukalah mengungkit-ungkit latar belakang Zaid dan masih suka mungkin menceritakan banggakan diri sendiri, kebangsawanannya kan ini. Jadi lama-lama Zaid bin Harithah pun nampaknya ya tak syok lah. Lama tak syok. Kemudian cerai. Setiap kali Zaid ingin menceraikan, sebenarnya Zaid jumpa Nabi, minta nasihat. Ya Rasulullah, macam mana ni? Zainab binti Jahsin sudah begini-begini ni, jadi aku ingin sekali menceraikan ia besar. Nampaknya memang tidak. Ya, apa? Masjid yang kita bina rupa-rupanya kurang tiang, jadi tiangnya nak roboh. Setiap kali Zaid jumpa Nabi ingin menceraikannya, Nabi sentiasa bagi nasihat kepada Zaid, ya Zaid, amsik zauja. Amsik zauja. Apa maksudnya? Amsik, tahan. Maknanya jangan kau cerai Zaid, tahan. Amsik zauja. Mudah-mudahan Allah akan memberikan jalan keluar. Maknanya Nabi bukan malah suruh menceraikannya, bukan. Tahan, jangan Zaid, jangan. Walaupun Nabi sebenarnya sudah faham, nampaknya dua orang ini dah tak boleh, keluarganya tak boleh diselamatkan. Tapi Nabi masih berusaha tahan. Amsik alaika zaujak, kata Nabi kepada Zaid. Ya, sampai satu peringkat karena memang dah tak boleh lagi dipertahankan, maka Zaid pun diizinkan untuk walaupun talak itu yakni abghadul halal ilallahit talaq, benda yang halal tapi yang paling tidak disukai oleh Allah adalah cerai. Halal tapi Allah paling tak suka. Sebab itu jadikanlah talak ini pintu yang terakhir. Istilah pintu talak ini dalam rumah tangga, pintu yang terakhir itu pun tertutup tapi tak berkunci. Ibarat kita nak keluar daripada satu bangunan terperangkap, try pintu itu tak jadi. Itu tak boleh. Gunakanlah pintu terakhir. Pintu terakhir itu tutup tapi tak berkunci. Talak demikian juga. Bila ada masalah, selesaikan dahululah, bincang dulu, bila ini tak jadi, itu tak jadi, begini. Dijumpa lagi kaunselor tak jadi, jumpa mak bapak masih ini. Ya, pilihlah yang terakhir. Jangan dijadikan pilihan pertama. Sayangnya ada talak ini jadikan pilihan pertama, itu yang jadi huru hara. Sehingga jumlah kes talak kadang 1 tahun lebih banyak daripada kes perkawinan. Yang kahwin mungkin hanya 1 tahun, mungkin hanya 100. Yang nak cerai 600. Sedangkan nak kahwin 100 itu cukup aku terima nikahnya, jadi suami isteri. Sedangkan nak cerai, berapa kali naik turun tangga mahkamah. Jadi pasti huru hara. Bila institusi keluarga hancur, ya jangan harap masyarakat. Kalau masyarakat pun tak harmoni, jangan harap negeri harmoni. Bila negeri tak harmoni, jangan harap negara. Puncanya jadi pada isu yang paling kecil dalam masyarakat, yakni rumah tangga. Dan memang tidak mudah. Suatu ilmu rumah tangga sebenarnya ilmu yang paling penting bagi tak kira laki atau perempuan. Anda boleh menuntut ilmu setinggi mana, Anda boleh meraih ijazah kesarjanaan setinggi mana pun, bidang ilmu apa saja, tapi jangan sekali-kali tidak mempunyai ilmu tentang keluarga. Ini double degree, bukan double degree lagi, triple degree. Bukan triple aja, belajar di 5 benua. Sampai nak sambung pun dah tak ada universiti yang mau menerimanya karena terlalu pandai. Tapi bila masalah rumah tangga tidak ada ilmu sama sekali. Sebab ilmu rumah tangga ini beza dengan dipelajari di universiti yang sekalian. Kan lain. Tu kadang-kadang pandai pun sekali dah kahwin dah bingung.
Anak menangis, "Ma, adik menangis. Macam mana ni, Mak?" Maknya terpaksa terbang ke London lagi. Pasal cucunya menangis. Lah, menangis ni nak, ini ruam. Manalah ai tahu. Lain macam ini cara menukar pampers nak. Bagi tahu dia, ini buat suci ni. Okey. Mak pun balik ke Kuala Lumpur. 1 minggu anak tiba, "Mak, macam mana?" Wah, anaknya itu sedang belajar ambil PhD tu. Anak menangis bingung. Allahu Akbar walillah. Itu belum lagi suruh masak. Macam mana ni, Mak? Suami nak tom yam macam mana, Mak? Lah, tom yam senang lah, nak. Pergi kedai itu ada orang tak reti, dia nak tom yam. Buat tom yam jadi lain. Ilmu keluarga tu wajib masih lain. Anda, siapapun anda, mau bergelar PhD, mau pakar itu ke apa, ilmu rumah tangga itu penting sekali. Macam mana jadi suami yang berjaya, bagaimana jadi istri yang berjaya, macam mana urus rumah tangga berjaya. Kan di situlah nilainya. Apa boleh kita untuk cukup kita pakar dalam satu bidang untuk mengurus rumah tangga? Kan tidak. Sebab yang berlaku di rumah tangga ini tak diajar dari universiti pun. Saya yakin jamaah pernah tidak diajar bila nanti kahwin nanti tak ada. Sebab belajarnya lain, dunia lain. Sedangkan dalam hidup kita lebih banyak di rumah tangga. Apalagi sudah punya anak, apalagi sudah mungkin ya kalau maknya penyabuk. Tak apalah mak, duduk sini ajalah. Ai mak duduk ni macam mana ayah? Ayah kan dah lama duduk dengan mak. Tak tahulah saya itu. Selepas si Zaid menceraikan dan tidak rujuk semasa dalam masih isteri dalam iddah, mana ada putuslah. Kan itu cerai talak pertama, talak satu. Ada hak untuk rujuk, tapi syaratnya isteri masih dalam iddah. Sekarang iddah itu dah habis. Si Zaid bin Harisah tidak rujuk. Maknanya bebaslah sekarang. Zaid bebas, si Zaid bin Harisah dah tak ada ikatan. Bila dah habis itu, Allah Subhanahu wa taala perintahkan nabinya, itu dalam ayat kedua. Inilah yang berat. Ittaqulu, ketika engkau berkata kepada Zaid, orang yang Allah beri nikmat kerana dia menerima Islam, dan engkau telah beri nikmat, engkau merdekakan, amsik alika zaujak, tahan isterimu wahai Zaid, ketika Zaid meminta izin nak ceraikannya. Wattaqillah, tawakal pada Allah, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Ini sebetulnya Nabi tahu bahawa keluarga Zaid ini dah tak boleh lagi itu Nabi tahu, tapi Nabi coba tutupi. Itu maksudnya. Tapi ayat ini disalahfahami oleh orientalis. Ayat yang menyatakan tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi. Engkau menyembunyikan dalam diri engkau apa-apa yang Allah mendedahkannya. Kata orientalis atau orang yang berfahaman sirong terhadap Nabi, dia kata sebenarnya dalam hati Nabi ini menyesal. Kenapalah dahulu aku kawinkan Zainab dengan Wahab, aku suka dia. Itu menyesal. Sekali menyesal pula ketika dah jadi isteri Zaid, macam mana supaya Zaid ini jangan sebab ya begitulah. Sebab agama syariat. Wah, ini tuduhan yang sangat jahat kepada Nabi. Orientalis memahami sebenarnya Muhammad itu menyesal. Dia cuma nak sangat si Zainab, tapi sudah terlanjur dikawinkan.
Sebenarnya maksud ini bukan begitu. Nabi tahu. Apa yang Nabi tahu? Yang ditahu bahwa keluarga Zaid dah tak boleh dipertahankan. Itu yang Nabi ketahui. Tapi Nabi coba sembunyikan. Nabi coba sembunyikan pengetahuannya ni. Seolah Nabi masih suruh tahan Zaid, pertahankan Zaid. Itu maksudnya. Kemudian selepas Zaid ceraikan dan habis iddah, Allah perintahkan Nabi untuk kawin dengan, ini perintah Allah kepada Nabi. Yang perintah Allah kepada Nabi untuk kawin dengan Zainab inilah yang Nabi kalau aku kawin nanti apa kata orang lah. Tapi kalau aku tak kawin dengan Zainab, ini Allah yang, ini perintah Allah yang paling berat sekali Nabi melakukannya. Apa sebab? Sebab budaya Arab masa itu, zaman saya mungkin hingga sekarang, anak angkat ini dianggap sebagai anak sendiri, ada betul. Jadi bila katalah Nabi kawin dengan Zainab, itu kan maknanya Nabi kawin dengan apa tu? Bekas menantu anak kandung kan? Kan haram, memang haram. Kalau anak kandung kan haram. Tapi orang Arab walaupun mereka sudah Muslim, susah nak Mula-mula mereka dah boleh menerima kalau Zaid memang bukan anak Rasulullah. Allah haramkan membinkan Zaid dengan Nabi Muhammad. Itu sahabat sudah boleh menerima. Tapi rupanya Allah nak lebih daripada itu hukum hakamnya. Kerana anak angkat ini bukan anak kandung, maknanya istrinya pun bukan menantu menantu kandung ya. Bukan menantu. Ya, bukan menantu kan? Ya, bukan kandung kan. Jadi maknanya bila anak kandung, anak angkatnya nanti menceraikan istrinya, maka istrinya halal dikawin oleh bapa angkatnya. Gitu kan? Inilah yang Allah maukan. Tapi orang Arab, khasnya orang mukmin pun belum boleh menerima yang hukum kedua ini. Hukum pertama, anak angkat adalah bukan anak kandung, anak orang yang lain. Itu okey, itu dah boleh terima itu. Dan mereka pun tak akan lagi binkan anak angkat pada dirinya sendiri. Tapi bila sampai janda anak angkat boleh kahwin dengan, wah, ini orang Arab. Semua orang mukmin waktu fikirannya begitu. Tapi Allah kata, ini hukumku wahai Muhammad. Ini kamu mesti tunjukkan. Orang pertama yang mesti melakukannya adalah engkau, sebab engkau adalah nabiku. Tidak mungkinlah aku menyuruh Abu Bakar ke. Dan ini paling berat. Itu yang Nabi simpan. Nabi takhshan nas. Engkau takut akan manusia. Wallahu ahaqqu an takhsha. Sedangkan Allah lebih berhak untuk engkau. Akhirnya Nabi patuh pada Allah. Dikawininya. Itu yang falamma qada Zaidun minha wataran, tatkala Zaid telah menunaikan hajatnya, kawin dan telah diceraikan dan habis iddah, tak dirujuknya, zawwajnakaha, kami kawinkan engkau wahai Muhammad dengan Zainab binti Jahsin. Apa alasan sekarang? Apa alasan Allah menyuruh Nabi kawin dengan Zainab binti Jahsin, bekas istri anak angkatnya? Wah, benda itu sangat berat dilakukan. Sangat-sangat berat. Kalaulah umat Islam waktu itu dilarang minum arak, itu benda kecil. Begitu arak diharamkan, sahabat orang-orang Islam masih punya simpan arak, terus dituangnya, dibuang ke parit. Bila Allah haramkan orang Islam makan babi, mereka patuh. Bila Allah haramkan orang Islam membunuh, mereka senang. Bila Islam suruh mereka berjihad, mereka senang. Tapi bila ketika Allah suruh benarkan orang Islam untuk kawin dengan, dan ingat ya, Allah tidak mau Allah tidak mau syariatnya, Allah tidak mau hukum hakamnya, undang-undangnya hanya dalam kertas. Tak mau. Dia mesti dipraktikkan.
Dan orang yang wajib memberikan yang pertama adalah Rasulullah. Jadi Rasulullah mesti memberi contoh. Dan Rasul punya fikiran tadi, cemana nanti? Apa kata orang? Pasti ada fikiran begitu. Kalau yang tak setuju itu orang kafir, mungkin Rasulullah tak begitu ini. Kan memang orang kafir. Nanti sahabat pun pasti terkejut. Terkejut lah. Ada alasannya. Alasannya Allah tidak mahu hukum hakam ini hanya ada dalam kertas. Undang-undang tidak boleh hanya dalam kertas, mesti dilaksanakan. Sebab itu tujuannya ini, likaila, ini alasannya. Ini namanya taklil. Allah mensyariatkan hukum. Apa hukumnya? Hukumnya yakni harus kawin, seorang tu kawin dengan bekas istri anak angkat. Itu hukum dia. Kenapa Allah haruskan dan apa alasannya dan Nabi disuruh? Likaila yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji at'iyaihim idza qadau 'alai minhunna wa tara. Itu underline tu. Itu alasannya. Supaya tidak ada atas orang-orang yang beriman harajun. Apa harajun? Rasa bersalah, berat hati untuk berkawin dengan azwaji at'iyaihim, istri anak-anak angkat mereka, idza qadaw minhunna wataran, apabila anak angkat mereka itu telah melepaskannya, menunaikan tanggung jawabnya dan melepaskannya. Tapi kalau masih menjadi istrinya, tak bolehlah. Boleh tak boleh? Agaknya bapa angkat kahwin dengan istri anak angkat yang masih jadi istri. Kenapa tak boleh? Ya, apa alasannya tak boleh? Ya, mana perempuan dibenarkan poliandri? Itu alasannya. Karena dalam Islam tidak ada poliandri. Poliandri kan perempuan bersuami lebih dari satu, mana ada. Jadi mahram atau bukan istri orang itu? Inilah kalau kita bicara mahram sebenarnya agak membingungkan nanti. Biasanya mahram atau takrifnya macam mana ya? Mahram itu takrif dia macam mana? Definisi dia. Mahram ialah seseorang yang mahram. Tak boleh kawin. Mahram tak boleh kawin. Kalau bukan mahram kawin. Jadi adik-beradik mahram. Sepupu bukan. Jadi perempuan yang orang yang tak boleh dikawin namanya mahram. Istri orang itu mahram atau bukan? Istri orang tak mahram, mana boleh dikawin? Kalau itu mahram atau bukan? Istri orang bukan mahram. Tapi apa mahram tadi? Mahram ialah orang yang tak boleh dikawin. Okey? Sekarang istri orang mahram bukan? Istri orang. Mahram lah. Istri orang mana boleh dikawin? Siapa kata cerai? Siapa suruh cerai? Saya kata istri orang. Kalau dah cerai namanya bukan istri orang mah, namanya mantan. Bila dah dicerai, tak gelaran istri itu gugur. Istri orang. Mahram bukan? Mahram. Mana boleh kawin dengan istri orang? Jangan kawin, mengacau istri orang pun tak boleh. Ini kawin pula.
Kan, mengacau isteri orang kan. Akhirnya istrinya pun terkacau lah. Apa dipanggil itu? Main apa tu? Ya. Jadi alasan Allah kenapa Allah suruh Nabi kahwin dengan Zainab binti Jahsin, bekas istri Zaid. Alasannya pertama, Allah, hukum Allah, syariat Allah halal bagi bapa angkat kahwin dengan janda anak, dengan janda, bukan bekas janda, janda. Janda maknanya bekas isteri lah. Kan? Bagaimana jika Zaid meninggal? Adakah Nabi juga boleh kahwin dengan Zaid bin Haris kalau katalah Zaid meninggal? Boleh lah. Kan dah tak jadi. Yang tak boleh itu jika Zainab masih jadi istri. Kalau sudah tidak jadi istrinya, mungkin karena diceraikan, mungkin karena Zaid sudah. Kalau sudah jadi, kalau Zaid mati, adakah masih jadi istrinya? Ya. Jadi alasan ini hukumnya harus, kata Allah, ini hukum aku, harus, dan aku mau setiap hukumku, kata Allah, mesti kamu praktikan. Jangan ada perintahku, seakan-akan Allah begitulah, jangan ada perintahku kepada engkau Muhammad yang kamu belum buat walaupun sekali sepanjang hayat. Jangan ada laranganku yang kamu tak pernah tinggalkan walaupun sekali. Jangan ada perintah Allah yang tidak ada manusia pernah melakukannya. Allah tidak mau begitu. Jangan ada larangan Allah yang tidak pernah ada manusia sebab apa artinya undang-undang? Apa artinya hukum hakam? Jika hukum hakam itu berupa perintah tapi tak pernah ada orang buat. Coba apa artinya undang-undang tu? Hilak kan? Hilak. Nah, Allah tak mau perintahnya, kebenarannya, hukumnya ini tak pernah ada orang melakukannya. Dan orang yang pertama sekali, yang paling layak, yang patut, yang wajib melaksanakan, adapun nanti ada orang ikut atau tidak, itu cerita lain. Rasulullah. Tujuannya apa? Supaya orang mukmin nanti selepas selain Nabi katalah, adalah yang kahwin dengan bekas istri anaknya, tidak merasa, tidak ada rasa salah. Ini tujuannya. Coba kalau Nabi tak pernah buat, Allah hanya cerita begitu dan tak, Nabi pun tak buat, mungkin iya ke takut ni. Tapi kata Quran, ya tapi Nabi kenapa tak pernah buat? Jadi untuk menghilangkan rasa haraj, sehingga jika sekiranya selepas Nabi Muhammad SAW hingga akhir zaman ada bapa angkat kahwin dengan bekas istri anak, ya masyarakat tak boleh komplain lah. Allah saja kata harus. Allah tak kata salah sedikit pun. Habis macam mana nanti kalau orang kata apa? Sebab pasti heboh ni. Bukan TV3 aja yang meliput beritanya. CNN datang. Nah, kalau kita membayangkan begitu, pernah juga Rasul SAW sebelum melaksanakan perkahwinan ini pun ada fikiran begitu. Tahsyan nas, engkau takut akan manusia, wahai nabiku. Wallahu ahaqqu an tahsyahu. Sedangkan Allah lebih berhak untuk engkau tengok tu. Tapi peliknya dalam sejarah cari punya jamaah sekalian, tak ada pula sahabat tabi'in yang mengikutinya. Ya mungkin itu tadi. Sebab ini bukan perintah ya, ini hanya semacam keharusan. Tujuannya ya ini untuk menghilangi rasa
Bersalah bila ada orang melakukannya, bukan perintah. Kalau perintah pasti ramai sahabat atau tabi'in yang melakukannya. Katalah, wahai orang-orang yang, kalau ayatnya berbunyi lah, katalah ayatnya berbunyi begini, wahai orang-orang yang beriman, kahwinlah kamu dengan bekas istri anak-anak angkat kamu. Siapa yang tidak mau melakukannya walaupun sekali seumur hidup, maka akan dijauhkan daripada surga sejauh mata memandang. Wah, mungkin ramai orang yang jauh dari surga. Pertama karena tak mau buat, kedua karena tak ada peluang untuk buat, karena dia tak punya anak. Coba. Jadi ini bukan perintah, ini keharusan. Tapi hukum harus ini pun Allah tidak mau ianya hanya ada dalam kertas, dalam tulisan. Mesti dipraktikkan. Sehingga nanti jika ada orang, umat Nabi SAW melakukannya, jadi punya bukti yang kuat untuk tidak merasa bersalah. Pertama, Quran kata begitu, Nabi pun dah tunjukkan. Dan orang yang paling berat melakukannya jadi Nabi. Jadi maksud saya, ini tidak mudah, saya yakin tidak mudah. Cobalah sekarang ada orang begitu. Ya pasti nanti jadi, mesti viral lah. Tahu tak, itu anak dia. Yang carikan dulu, anak angkat dulu, yang carikan jodoh dulu dia. Dia yang pilihkan, dia yang mengadakan majlisnya, bahkan dia yang memberi kata-kata alu-aluan sebagai tuan rumah. Ya rupanya selepas anak angkatnya cerai, dia pula lalu anak angkatnya pula yang jadi ketua. Anak angkat jadi ketua itu yang tukang hidang makan apa namanya? Kalau bahasa kampung penanggah apa namanya? Itu yang nguruskan. Dan anak angkatnya yang akhirnya memberi kata alu-aluan yang sebut. Coba kalau berlaku sini, garantilah viral. Mungkin yang ambil profesi jadi YouTuber, mungkin dapat like jutaan. Ya. Ya. Jika anak angkat itu telah menjadi mahramnya, kerana anak angkat katalah diambil masa angkat, ya ini katalah umur setahun katakanlah, karena mak bapaknya susah lalu diberikan pada orang kan, lalu diambil. Dan kebetulan waktu itu istri orang tadi mungkin sedang menyusukan anak kandungnya. Jadi anak angkat pun disusukan sama. Maka anak itu sudah menjadi anak asuhan pada istrinya. Maka jadi mahram. Tapi kalau diambil anak angkat umurnya sudah 17 tahun, ya manalah tahu. Contoh, kerana negerinya dilanda tsunami, mak bapak ada habis meninggal, adik meninggal, rumah habis, rata lah. Memang ground zero lah kawasan dia. Jadi budak ini katalah sudah umurnya 10 tahun. Lah tu buat 17 tahun lah, 10 tahun. Lalu diambil sebagai anak angkat. Agak-agak mungkin tak 10 tahun masih menyusu. Istrinya nak menyusukan pun mungkin takut. Jadi tak pernah disusukan oleh istrinya. Tak pernah. Sekarang budak itu umurnya sudah 21 tahun. Sudah 11 tahun jadi anak angkat. Kemudian dikawinkan kan? Dikawinkan atau kebetulan pula istrinya meninggal. Istrinya meninggal. Yang ada tinggal anak laki dan anak angkat perempuannya yang sudah 20
1 tahun. Bapa angkat pula ada syok. Semacam kenapa selama ni panggil nak, maknanya nak, tolong nak, ayah aku nak, begini nak. Tiba-tiba kenapa panggil jadi? Wah, ada pengalaman aja namanya. Boleh atau tidak boleh? Istrinya meninggal. Dah 5 bulan, kasihan dah si lelaki ni. Si suaminya lelaki dah menduda dah 6 bulan dah. 6 bulan. Umurnya berapa? Umurnya 51 tahun. Anak angkatnya 21 tahun. Boleh tak agaknya kahwin dengan anak angkatnya? 100% halal. Siapa walinya? Kan mak bapak sudah terkorban dalam tsunami. Ya itu senang aja wali hakim je dah. Nanti apa kata orang? Allah kata halal, Nabi kata halal. Ayat ini dikatakan, bila Allah dah putuskan halal, Nabi dah bukan halal, orang mukmin tidak boleh takut pada apa kata orang. Itulah. Yang takut tu jika Allah kata jangan, kita buat, itu baru. Allah kata jangan, Allah kata haram, Nabi kata haram, kita buat. Walaupun semua orang setuju, kita wajib takut. Masyarakat tidak bising, tapi Allah tak ridha. Itu patut takut. Tapi macam mana tu dah 11 tahun budak itu dah macam anak sendiri dah. Macam mana? Ya boleh dikahwin, tak ada masalah. Boleh halal 100%. Sebab istrinya dah meninggal. Istrinya pula baru 1 bulan meninggal. Pengantin baru akhirnya honeymoon, ziarah makam istrinya. Inilah dulu. Ini kubur mak angkat kamu dulu. Jadi kalau istri ya haruslah asal semua syarat dipenuhi. Kan namanya bermadu kan. Jadi pertanyaannya bukan jika istrinya tak meninggal boleh tak kahwin. Bukan itu pertanyaannya. Pertanyaannya, bolehkah lelaki tadi bermadu? Poligami. Itu pertanyaan tepat. Jawabannya harus jika memenuhi syarat-syaratnya. Pertanyaan jangan, adakah si lelaki tadi boleh kahwin dengan anak angkatnya jika istrinya tak meninggal? Bukan itu pertanyaannya. Pertanyaan sebenarnya, bolehkah lelaki tadi berpoligami? Jawabannya harus dengan syarat-syarat yang dipenuhi. Ya? Takkan ada kan biasanya kalau bermadu kan ditanya sarannya apa, ada ni, kemudian ada yang diluluskan, ada yang kan ada itu kan. Dak dulu panggilnya abah. Tukar jelah H jadi NG, abah jadi abang. Bukan susah. Honeymoonnya ziarah makam istrinya. Habis kalau makam istrinya, kemudian istrinya tahu pula, dalam kubur tahu, siapa ini? Ziarah pula, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, siapa ni? Ya itu saya tak tahulah. Saya cerita hukum. Cerita hukum tu, tak hukum tu jamaah, cerita hukum tu kaidahnya boleh tak boleh. Itu cerita hukum. Halal haram. Dosa atau dapat pahala, itu cerita hukum. Saya tidak cerita patut tak patut, apa kata orang, bukan itu. Ini patut ke tak patut, apa kata orang, nanti kata jiran, orang tak pernah buat, dia tak ada lampu. Itu bukan cerita hukum. Macam makanan lah. Macam makanan kan. Makanan, bila cerita makanan, Islam cerita halal atau haram, bukan sedap atau tak sedap. Sedap tak sedap itu terpulang lah, bersifat subjektif. Orang ini kata sedap, ya sedap lah. Orang yang kata tak sedap, asal halal. Begitulah. Dalam bekerja, Islam demikian juga. Dalam bab kerja, Islam ceritanya halal, kerja halal atau kerja itu saja. Kalau tanya pada kita macam-macam.
kerja itu ada berapa jenisnya? Kalau tanya Islam, jawabnya 2. Halal dan tak halal. Tapi kalau kita tanya orang, ada berapa jenisnya? Macam-macam. Ada kerja halus, ada kerja kasar. Tengok. Mana Islam membagi kerja halus, kerja kasar? Kerja halus yakni, kerja halus tu maknanya, ya, apa namanya kerja halus? Yang kerja kasar tu mana kerja kasar lah, tangan mesti keren. Ya, akhirnya orang memilih kerja halus walaupun haram, bayangkan. Dan dia tak mau kerja kasar walaupun inilah dunia oriented. Bila orang sudah dunia oriented, kacau je masa hidupnya. Okey, perempuan agaknya, perempuan kerja mengembala kambing itu kerja kasar atau halus? Mengembala kambing di padang pasir, bersaing dengan kaum lelaki. Tapi itulah anak Nabi Shu'aib, isteri Nabi Musa. Coba, macam mana? Jadi dalam fikiran kita, bila bicara hukum Islam ini, halal atau haram, begitulah. Bukan sedap atau tak sedap, bukan halus atau, bukan patut atau tak patut. Jadi bicara kita ni bicara syariat, tasyri'. Sebab itu bicaranya hukumnya harus, bukan haram. Dan Allah mahu setiap hukumnya yang harus ini, apalagi yang yang sunnah, yang harus pun Allah mahu ia mesti ditunjukkan dengan amalan. Dan orang yang diwajibkan oleh Allah untuk mempraktikannya, siapa lagi? Mesti Nabi lah. Walaupun Nabi pada mulanya pun ada rasa, apa tadi? Rasa itulah taksa. Sebab yang belum boleh menerima bapa angkat kahwin dengan bekas isteri anak angkat, itu bukan orang kafir aja, bukan orang Makkah aja. Sahabat-sahabat Nabi pun masih rasa tak terlintah begitu, tak sejauh itu. Tiba-tiba Allah turunkan hukum makam ini. Sebab itu dalam sejarah sebenarnya kita tidak akan temukan di antara sahabat, tabi'in ke, ulama salafus soleh ke, mengamalkan yang Nabi buat. Karena memang dia bukan hukum suruhan. Hanya, kan tidak setiap yang harus itu dibuat. Tapi Nabi suruh buat itu supaya hukum Al-Quran tidak hanya dalam kertas. Gitulah. Contoh halal lah. Kan tidak semua yang halal itu kita mesti makan. Rumput halal atau haram? Rumput. Nah, daun kelapa? Daun pisang? Halal. Tapi jangan karena atas dasar halal kemudian kita mesti makan. Kan tidak. Hanya jika katakanlah yang halal dan yang thayyiban sudah tidak ada. Oh, ini tak ada lah, ini tak ada. Tapi yang ada hanya ini. Walaupun tak sedap, tapi ya makan. Jadikanlah pilihan terakhir, gitulah. Jangan ini halal ni, ini mesti buat ni. Lainlah kalau suruhan. Kalau ia perintah suruhan, ya kita mesti buat. Kita mesti buat jika ia berupa, sebab paling tidak bila suruhan ia sunat hukumnya, paling tidak. Tapi kalau hanya keharusan, ya tidak semestinya. Artinya jika hingga saat ini tidak ada atau belum ada umat Nabi Muhammad SAW yang kahwin dengan bekas isteri anak angkatnya, bukan maknanya dia tidak ikut sunnah Nabi, begitulah. Faham ya? Bukan berarti tidak ikut sunnah Nabi. Jangan nanti ada satu gerakan pula, mari kita buat satu gerakan. Soal ini sunnah Nabi. Ini gagal memahami sunnah. Ada yang diberikan oleh Nabi ini untuk diikuti karena minimum hukumnya sunnat, apalagi yang wajib. Ada perbuatan Nabi yang Allah suruh, yang hukumnya hanya harus. Jadi yang harus itu, ya terpulang pada kita. Bila anda lakukan, sila. Bila tidak pun, bukan bermakna tidak ikut sunnah Nabi. Jangan Nabi nampaknya hidup ini kurang sunnah kita. Selagi kita, wah, huru-hara nanti. Jadi jangan mudah sikit-sikit dengan mudah mengatasnamakan sunnah. Buat itulah. Karena Nabi buat, kita tak buat. Mana kita belum sunni banyak. Lah, susah nanti.
Sebab hukumnya hanya harus. Dan harus, ya boleh dilakukan. Tapi bukan disuruh. Begitulah. Hanya kalau nak buat, sila. Macam makan rumput tadi. Dah, kan halal. Sebab itu, adakah setiap yang halal kita mesti makan? Kan tidak. Hanya bila tak ada yang lain, ya makanlah itu. Apalagi Quran kata, kulu halalan tayyib. Halal dan tayyib. Ada mufassir mengatakan halal itu dari segi hukum hakamnya, tayyib itu dari segi manfaatnya pada tubuh badan. Kita makan nasi, makanan asas kita. Nasi itu halal dan memberi manfaat pada tubuh badan. Halalan tayyiban. Tapi kalau benda itu hanya halal tapi tidak tayyiban, ya jangan makanlah. Durian halalan atau tidak? Durian. Pulut durian. Halal. Tayyiban atau tidak? Depend lah. Bagi A, pulut durian halalan tayyiban. Bagi B, hanya halalan tapi tak. Janganlah makan. Allah kata pilih yang halalan dan tayyiban. Tak apa, ni halal, jangan halal, ayah halal makan. Ini pulut durian mah. Minumannya pula cendol mama. Bayangkan. Ini kadang-kadang mana boleh Quran kata halal mesti makan. Lah, tak tayyiban. Jadi tayyiban itu bergantung pada orangnya. Jadi kalau gunakan istilah mudah beginilah, tayyiban itu lebih bersifat subjektif. Sementara halalan bersifat objektif. Berlaku bagi semua. Tapi yang tayyiban ya bersifat subjektif lah. Bagi A mungkin okey, bagi B hanya O, bagi C hanya K, bagi D KO. Jadi ini dah jelas-jelas tidak tayyiban, dimakan juga hanya dengan alasan ia halal. Tak boleh. Apalah makan aja lah. Tapi you punya doktor tak bagi katanya. Alah, doktor bukan malaikat. Lagi pula kalau kita makan kemudian kita sakit, itu pun takdir Allah. Kalau kita tak makan, tak sakit pun. Kalau kita tak makan Allah takdirkan sakit, sakit juga. Ajal itu di tangan Tuhan, bukan doktor. You makan aja lah dengan bacalah solat 3 kali 1 nafas dengan boleh telan. Itu pula jampi dia. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab baca selawat 3 kali 1 nafas, lepas itu ditelan. Makanlah nanti. Apa? Tak ada masalah. Itu Islam teruk tu. Itu pemahaman pada Islam yang paling teruk. Menyalahgunakan melakukan kesalahan menggunakan mengatasnamakan Islam, itu salah itu. Apalagi menggunakan alasan takdir, melakukan kesalahan dengan membawa nama takdir. Itu tak boleh itu. Itu dosa itu ya. So faham ni ya. Jadi ilahnya Allah benarkan, Allah haruskan bapa angkat kahwin dengan bekas isteri anak angkat, dan Nabi disuruh. Sebab Allah tak mau hanya dalam kertasnya, dalam ucapan saja, mesti dipraktikal. Nabi disuruh itu tujuannya supaya nanti jika ada orang selepas Nabi melakukannya tidak merasa. Coba kalau Nabi tak buat, orang nak buat mungkin serba salah. Itu namanya illah. Keharusan berkahwin tadi namanya hukum. Jadi Allah mensyaratkan hukumnya, disebutkan ilahnya. Ini ciri khas ijaz tasyri'i. Contoh yang semakna, yang serupa dengan ini zaman sekarang dalam Quran sangat banyak. Sangat banyak. Nama dailah saya sampaikan 2 itu saja, dan nanti kita ganti yang berikutnya. Bukan itu. Yang lain cari sendiri.
Bila Allah suruh ini, apa tujuannya? Bila Allah suruh sini, dan lain sebagainya. Ya. Mudah-mudahan dapat sedikit pencerahan yang benar-benar Allah dua. Kira-kira dari sini, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.